Hi, etia moi yate ekta video upload kuri dibole la tu hoile alag la nohoi, hoile bi etu ami khan Lao Ong Mo te ami khan laga deputy Ang Dai para etu Nyawong wing kurise. That means horn tu blow kurise. Etu la upload kuri dibole ase. To etu significance tu ki ase koile, after harvesting, dhan khan sob kati loina ami khan etu Lao Ong Mo tu loi. Etu loina tate thanks dia la, nohoile bi victory paise de koa laga sign. Na, Isor ke thanks dia laga etu sign dekha la ase, etu blow kura la ase. Etu karne kile etu blow kurise na, kile etu Nyawong tu wing kurise na koina ami khan confuse nohole karne etu janai di ase, etu etia sai thakibi.